This one, the school of the Bible. Estaba en una escuela como esta, una escuela de la Biblia. And they were cooking up a pot of stew. Y estaban cocinando en una olla. And men gathered up some wild herbs. Y los hombres reunieron un poco de hierbas And threw them in amargas that pot. y las tiraron en esa And when olla. they began to eat, Y cuando empezaron a comer, a man cried out, "There's death in the pot." un hombre clamó y dijo, hay muerte en They esta had olla. to purge that pot of what's false. Tenían que purificar esa olla de lo que era falso. You see, it had to do with life. Tenía que ver con la vida. Every miracle in that Bible had to do with life. Todo milagro en esta Biblia tiene que ver con la vida. And that death was in that pot. Y esa muerte estaba en esa olla. And when that false teaching is in that pot, Y cuando esa falsa enseñanza está en esa olla, it's death in that pot hay muerte en esa olla and must be removed. y tiene que ser quitada. So God says, Así que Dios dice, try the spirits. prueba los espíritus, Try that prophet. prueba ese profeta. You'll know whether he's false or not. Tú vas a saber si es falso o no. By whether the world is thinking he's all right or not. It's one way. En cuanto a lo que el mundo piense si es que él está bien o no, esa es una forma. No, the world never did say that Jeremiah was a great man. No, el mundo nunca dijo que Jeremías fue un gran hombre. And neither did they think John the Baptist was. Tampoco pensó que Juan el Bautista era un gran hombre. And they sure didn't think Jesus was. Y de seguro tampoco pensaron que Jesús lo fue. And they're not going to love you either if you stand for truth. Y tampoco te van a amar a ti si es que tú estás de pie por la verdad. James Burns points out one of the curious facts. James Burns apunta uno de los aspectos más interesantes That's connected with the human mind. que está conectado con la mente humana. He said, and I quote him, Él dijo, y yo lo he mencionado acá, talking about the human mind, hablando acerca de la mente humana, said its power to see only that which corresponds with current opinion, su poder de ver solo aquello que corresponde con la opinión diaria and a failing to see, y un fracaso de poder ver, not by conscious rejection, but by strange incapacity, no por un rechazo consciente, sino por una incapacidad extraña, all that opposes it. todo lo que se opone a ella. Every age is imprisoned in its own conceptions Toda edad está encerrada en sus propios conceptos and has to be set free by masterminds y tiene que ser hecha libre por mentes maestras who refuse to be enslaved. que rechazan estar en esclavitud. You just go back, I challenge you, Solamente tú vuelve, yo te voy a in the desafiar Bible, in history, en la Biblia, en la historia, and find out who liberated the people of God. y mira quién libró al pueblo de Dios. God didn't keep Moses back there 40 years because he's backslid, Dios no mantuvo ahí a Moisés 40 años porque él había caído, but he kept him there so he wouldn't have the mentality of a slave. sino que lo mantuvo ahí para que él no tuviera la mentalidad de un esclavo. Slaves don't deliver slaves. Los esclavos no pueden liberar esclavos. Slaves of religion don't break those bonds. Los esclavos de la religión no rompen esas ataduras. When God found Martin Luther, Cuando Dios halló a Martín a Lutero, man who could think outside of that Roman Catholic doctrine, un hombre que podía pensar más allá de la doctrina católica romana, then he broke the bands of the slavery of that system. entonces él rompió las ataduras de la And esclavitud revival spread across the earth. y el avivamiento se esparció por todo el It's mundo. always that Y way. siempre es de esta forma. God has to find those outside of the system. Y Dios tiene que hallar a estos hombres fuera del sistema. It's almost impossible for a Baptist to think anything but Baptist. Es casi imposible que un bautista piense otra cosa que lo que es ser bautista. For Assembly of God to think anything but Assembly O of que un God. hombre de las asambleas de Dios piense otra cosa fuera de las asambleas de For Dios. Church of God to think anything but Church of O que la God. iglesia de Dios piense otra cosa fuera de las iglesias de We Dios. get ensnared into an environment. Nos encerramos en un ambiente, But those are only vehicles. pero aquellos que están en los vehículos, Jesus is the truth. Jesús es la verdad. The assemblies of God is not the truth. Las asambleas de Dios no es la verdad. Jesus is the Jesús truth. es la verdad. Hallelujah. Aleluya. Such minds as this are raised up by God preceding times of revival. Estos tipos de mentes levantadas por Dios preceden épocas de avivamiento. Those that are not enslaved by creeds and tradition. Aquellos que no son esclavizados por credos y Men tradiciones. who can see outside of the system. Hombres que pueden ver más allá del sistema. When the system is born, Cuando el sistema nace, born in the heat of revival, nace en medio del avivamiento, but more and more it reduces itself to a system. pero más y más se va reduciendo a sí mismo a un sistema. And there are those in there that worship the system. Y aparecen aquellos que adoran al sistema. And that they can never break the bands of that wickedness. Y nunca van a poder romper las ataduras de esa maldad. God talking through the prophet said to Israel, Dios hablando a través del profeta le dijo a see, Israel, all of their stock was in the temple.
Todos sus bienes estaban todas sus esperanzas estaban en el templo. He said, don't say the temple to me. No me digas el templo a mí. Just go have a look at Shiloh. Solo anda y sal y ve a Silo. Not a stone left there. No hay ni siquiera una piedra que haya quedado ahí. It's God that matters. Es Dios lo que importa. Now, and so God always raises up a people, Así que Dios siempre levanta un pueblo, a man, a mind, un hombre, una mente. and through them comes revival. Y a través de ellos viene el avivamiento. And that's the purpose of our being Y here. ese es el propósito de nosotros estar acá. That God can forge us into a vessel Que Dios nos pueda forjar en una vasija. that will birth God's life and truth again in this earth. Que va a dar a luz la verdad de Dios y la vida otra vez en esta tierra. And